This is day 3 of speaking Serbian for 30 days in a row. Zašto je to važno da možeš da govoriš svoj maternji jezik ili da govoriš sa ljudima u njihovim maternom jeziku? To je veoma važno jer mislim kad možeš ti da pričaš sa nekome u njihovom maternom jeziku umesto engleskog, to ljudi, oni totalno drugačije kao ponašaju oko tebe. Mislim da su više kao otvoreni, možeš, kao da nije kao da pričaš sa njima, ali kao bukvalno pričaš sa njihovom dušu, kao sa njihovom dušu, kao ne znam to kako baš to objasnim, ali čisto je to tako. Eto, opet pointa ovoga što sad opet sam krenuo sa ovom izazovom je to da usavršavam svoj srpski jezik i da mogu bolje da govorim sa ljudima koji su iz Srbije ili koji pričaju srpski, hrvatski, bosanski, bilo šta. Tako da to je to za danas, vidimo se sutra, čao!